Aduh, kena. Ada kamera ya, udah mulai ya. Oh, iya udah mulain. Wah, waduh, sudah mulain. Maaf ya guys, aku nggak ngeliat. Iya, coba. Salam dulu, salam. Assalamualaikum. Belum ada yang datang? Ya salam dulu nggak apa-apa. Oke guys, jadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ketawa, salam gua ketawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang benar lihat sono dong. Assalamualaikum warahmatullahi. Yang bener lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, ada itu, ada yang Jamal langsung. Oh, Jamal. Salam dulu. Itu. Salam dulu. Halo Om Jamal. Mana Jamal? Itu Jamal. Jamal. Jamal aja songong kau. Main apa sih? Ini loh, FF. Main FF. Ya. Aduh. Aku. Ini anak Tambun nih, anak Tambun Bekasi, saudara. Kalau salam tuh yang benar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat dari si Wareng Official. Ya. Iya, kita sapa-sapa dulu ya. Kamu emang nggak? Bener dong. Tadi ngajakin lab. Main FF dulu. Sekarang main FF mulu. Aduh. Gipong. Oke, terima kasih buat saudara-saudara dimanapun Anda berada yang semoga selalu sehat walafiat, tiada kurang suatu apapun, yang semoga hari-harinya selalu menyenangkan, yang semoga hari-harinya selalu bahagia. Khususnya menjelang apa namanya, sore menjelang malam, malam menjelang pagi. Iya, terima kasih banyak atas hadirnya, atas apa? Kehadiran. Waktunya, atas kuotanya. Apa? Kok kuota? Lah iyalah, mereka kan nonton pakai kuota teman-teman ini. Bentar. Ada punya wifi? Ada punya wifi enggak? Aku ada nih, hotspot ini aku. Mana bisa? Coba disapa-sapa dulu. Siapa tuh. Orangnya? Nih, pakai ini. Tuh. Ada Jamal semua sih. Bacakan. HTML official. Jamal Vlog, assalamualaikum, waalaikumsalam. Jamal Vlog, maaf saya. Maaf ya, santai. Ada tamu nih. Stay, ada tamu katanya. Ya, terima kasih banyak. Oke, ini kita mau bahas apa nih malam hari ini? Orang Tambun, Bekasi itu ngangenin. Ngangenin. Udah mulai. Aduh. Ya biasa saudara, inilah anak saya si Hapsah yang giginya ompong tapi cantik jelita. Ya, buah hati belahan jantungnya si Wareng. Ya, terima kasih. Kalau sibuk nggak apa-apa, Pak Jamal Vlog. Ya, ditinggali. Tinggali juga nggak apa-apa. Ya buat teman-teman yang mungkin masih ada kesibukan. Jangan curhat denganku, no comment aku. Komen itu si Berita. Kalau ayah lagi ngomong, kamu yang berisik. Main game aja situ. Terima kasih banyak buat hadirnya pokoknya. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bunda Thalia Hawa. Pada kesempatan malam apa sih sekarang? Malam Selasa. Oh, malam Selasa. Oh iya, pada kesempatan malam Selasa ini semoga Bunda Thalia Hawa sehat selalu, panjang umur, gampang milik rezekinya, dan buat semuanya. Bil khusus warga YouTube dan khususnya lagi warga Tambun Bekasi. Dan khususnya lagi ya para penikmat YouTube, netizen, hater, dan penduduk mancanegara. Ya, jangan lupa tahun 2024 si Wareng akan mencalonkan diri sebagai apa? Sebagai pramugari. Pramugari. Mana banci pramugari. Iya. Terima kasih hadirnya buat abangku Bang Nagatapa yang sudah lama saya tak berjumpa dengannya. Terima kasih atas hadirnya. Kangen pasti. Pak Guru, ini Pak Guru Jamal kali ya? Kalau sibuk Pak Guru, ditinggalin nggak apa-apa Pak Guru. Ya namanya si Wareng kan asal goblek, asal jeplak aja ini. Iya, waya-wayana, live-nya kagak nentu arah gitu. Ya terima kasih ya. Ini karena kebetulan memang tadinya saya mau jam 9 malam live-nya, cuman berhubung si Hapsah katanya ntar mau tidur, katanya udah jam segini aja ya, katanya ayo live. Cuman aku main FF aja. Tuh, begitu tuh jadinya tuh. Terima kasih ya hadirnya ya. Bunda Ipaski. Ya, terima kasih hadirnya Bunda Ipaski. Sehat selalu. Oh iya, As Family Official. Astagfirullahaladzim. Mohon maaf, Bunda. Astagfirullah, maaf ya, maaf. As Family ini yang punya musik DJ, tahu gak DJ? DJ nanti ya. Bagaimana? Kalau DJ bagaimana musiknya? DJ. Iya, bagaimana? Nggak tahu. Tadi lu? DJ nanti ya, gitu doang. Wah, lu banyak main game. Bang Naga Tapa, terima kasih hadirnya. Naga. Ya. Bunda As Family, pokoknya jos gandos. Ya, pada kesempatan malam hari ini dari Sabang sampai Merauke, dari Tanah Abang hingga Robangke, dari pulau apa namanya? Rote sampai Pulau Papua, dari Aceh sampai Papua, mudah-mudahan pada sehat. Ya. Dan dari Afrika, dari Ethiopia, dari Amerika, dan dari Bangladesh, Amerika, semuanya mudah-mudahan pada sehat walafiat ya. Terima kasih ya atas hadirnya. Ya, pokoknya. Apa? Orang tak pisan. Apa? Main game mulu. Udah apa? Main gamenya? Ntar dulu ini katanya mau lab. Itu tuh ada Bunda Thalia, tuh ada Bunda Ipaski tuh. Tuh, udah ngomong kamu. Aman, ah? Lagi mam. Lagi mam dia, takut kalau lab takut. Ya, malu dia. Malu, kalau lab malu. Ya. Lab mau, mau. Nah, saudara-saudara, biar saudara tahu, kalau di Tambun Bekasi itu baik ceweknya, baik wanitanya, ataupun para lelaki, ya yang jelas bukan lelaki hidung belang. Itu memang kalau sudah kita cinta, sudah sayang sama orang Tambun Bekasi, itu sulit untuk melupakan. Karena orang Tambun Bekasi itu ngangenin. Iya, kayak si Wareng nih, ngangenin. Aduh. Ngangenin apa nyebelin? Ngangenin apa nyebelin nih ayah? Woi, ngangenin apa nyebelin ini? Nyebelin. Oke. Terima kasih ya. Ya, mungkin buat teman-teman yang mau beraktivitas, ya kan, mau mungkin bertamu berkunjung ke yang lain, nggak apa-apa. Nah, yang penting di-share aja. Iya, biar yang lain yang belum tahu, biar pada tahu. Iya. Khususnya warga Amerika, biar pada tahu. Karena pusatnya dolar itu ada di Amerika. Ya. Oh, terima kasih. Dapat like kita. Dapat like. Dapat like, terima kasih. Terima kasih dong. Salam-salam no. Coba kamu salam, kamu baca-baca. Apaan tuh? Mana? Ini warga Amerika. Kan Amerika. Amerika itu maksudnya ama si Riki. Gitu, ama si Riki. Nah, kalau Amerika ama si Riki. Mana share di ujung Hongkong? Ujung Hongkong bagaimana itu? Ada tamu nih. Bunda Thalia. Ujung Hongkong tahu nggak? Tahu. Tahu. Tahu ah. Kalau live ini banyak lagu apa? Mau baca-bacain dong. Baca-bacain. Like yang banyak dong. Hah? Orang danta lah. Ma, Dede. Nyanyi runtah. Dede nyanyi runtah. Coba. Panona alus hidup bae bibir alus. Sini. Nggak bisa. Lah itu tadi bisa. Nggak bisa. Panona alus hidup bae. Dede nyanyi. Cuek aja. Cuek aja. Ada aja. Hah? Ada aja. Mana? Itu. Oh, stiker. Itu habis itu bikin stiker begitu tuh. Terima kasih Bunda Thalia. Ya kenceng nyanyinya. Yang kenceng nyanyinya. Asap ayu siapa? Ade runtah. Yang ayo ajak joget. Banun alus. Lagi ngapain itu? Hah? Lagi ngapain ayah itu? Joget. Ah, gini nih. Gile kot ya. Harusnya anaknya juga dong. Dibacain komennya dong. Dibacain komennya, ompong. Mana nggak ada? Itu. Ya, bacain komennya tuh. Itu bacain itu komennya. Komennya. Terima kasih buat yang sudah stay. Ya, penduduk YouTube. Aduh, batik. Bunda Thalia Hawa, Bang Naga Tapa, tuh Jamal Vlog. Aduh, vlog. Tadi kok nggak ada lagi ya yang like? Juga. Diem aja sih, kamu mah. Nggak ada yang narik aku tadi. Mana komen-komennya? Apa itu? Wah! Like, komen, share, subscribe. Kamu pernah ke Gedung Juang nggak, Dek? Enggak. Nggak pernah? Nggak. Nah, besok saya ajak ke Gedung Juang di Tambun. Ya, buat melihat-lihat peninggalan-peninggalan sejarah para pahlawan Bekasi khususnya. Kapan? Hari Minggu. Yes, hari Minggu. Baru lagi perek ya, guys. Ya. Nah. Sini. Sini. Dia malu, guys. Dia malu, guys. Malu. Oke, buat sahabat-sahabat yang masih stay, terima kasih. Terima kasih ya. Jadi intinya si Wareng pada kesempatan malam hari ini hanya berbagi apa ya? Share. Berbagi apa ya? Berbagi duit. Bagi duit. Kamu tahu Pasar Tambun nggak? Tahu. Udah pernah ke Pasar Tambun? Udah. Ada apa di sana? Bau. Ada apa? Bau ayam. Bau ayam loh. Ah, tuh dirinya di tukang ayam. Yang namanya pasar ya, bau pasar, karena kalau Pasar Tambun itu kan pasar tradisional. Tuh. Tradisional ya. Untuk masak-masak. Iya, itu pasar itu ada sayuran, ada ayam. Ada sejarahnya buat ayah. Ada makanan. Ada sejarahnya buat ayah itu pasar Tambun. Ada bunganya. Iya, dulu ayah kecil di situ. Dagang plastik. Dagang plastik. Tahu nggak dagang plastik? Kantong tuh dulu di Pasar Tambun itu. Manggul. Tahu nggak? Ayah kan yang lagi kecil kan jualan itu guys, rujak. Lah kemarin juga jualan rujak. Itu mohon ya guys ya, mohon maaf, itu kan cuman itu ya guys ya, mohon maaf ya. Cuman acting doang gitu. Acting doang. Kan jualan. Iya. Nah terus ada lagi, pada hilang. Apa? Pada hilang. Enggak hilang. Tenang aja, nanti kan ditonton sama Jokowi. Presiden. Jokowi. Presiden Indonesia emang siapa? Jokowi. Oh, Pak Jokowi? Yeah. Bagus nggak? Bagus. Bagus. Tahu dari mana bagusnya? Tahu dari otaknya. Dari otaknya? Cerdas, pinter, merakyat. Tapi nggak bisa main lato-lato. Dia kemarin main lato-lato sama Ridwan Kamil. Ya apa tuh? Cari kutu A sama istri. Cari kutu. Ini aku bukan istrinya. Cari kutu. Tolong, oi. Wah, adanya kecoa. Adanya kecoa ini. Lek CS. Hah? Lek CS nama. Lek CS. Ini ada kecoanya, ini bukan kutu ini. Abang siapa tadi? Bohong guys, bohong. Padahal nggak ada kutu. Ini siapa tadi? Anggraini Mursali. Iya, cari kutu sama istrinya. Enggak. Sekarang di Bekasi udah jarang kutu. Iya. Kutuan jahanam. Karena ke toko, banyak toko. Toko itu bukan toko kayak toko beras, kayak toko apa namanya? Tapi warung-warung bukan. Tapi toko itu kalau di Bekasi itu dia yang adanya di beras. Kutu beras itu namanya toko. Ya. Itu aku udah pernah itu lihat kutu di beras. Iya, itu namanya toko. Nih, ayo cari kutu nih. Mana woi? Wah, bener, ada. Wah, ada nih, ada. Meledin lagi. Alah, iya kan? Ayo dong bacain komennya tuh. Ya. Malu. Wah, malu-malu belajar lab. Siapa tahu nanti kamu jadi menteri. Menteri Aku tuh cita-citanya perdokteran itu. Gigi. Aku tuh cita-citanya jadi dokter. Dokter apa? Dokter infus. Dokter infus. Semua dokter itu tukang infus. Suster ya? Suster, ada yang dokter. Besok kita ke Tambun. Jangan besok. Kapan? Besok aku sekolah. Oh, sekolah ya? Terus kapan? Minggu aja. Hari Minggu. Ya, pasar Tambun. Kita nyari apa namanya? Tai. Tukang apa? Tai. Jorok. Iban lu, jorok banget. Tahun lagi lab segala apa bae ngomong ya. Ngomong yang bagus. Malu tuh tonton sama bu guru, bulis nih. Bulis. Oh, gak ada bulis, woi. Ada itu ibu Lis tuh nonton. Oh. Mana? Itu ibu Lis. Mana? Ibu Lis, makanya baca komennya. Nih gini. Mana? Tuh. Oh. Mana? Maaf. Oh. Mana? Oh, agak apa? Ya ada ya. Tai lawan. Ya juga. Nih. Baca komennya. Sekalian ngitung-ngitung lu belajar baca. Ada No. bulis nih. No, guru kamu no. Ada di atas tadi. Tadi di atas. Mana? Ayo, makanya ngomong yang baik-baik, bagus-bagus. Bang Saipul CS, terima kasih Bang Saipul. Tuh, atas hadirnya. Awas terubuh, HP-nya terubuh. Awas. Ada itu, tuh di Awas tuh. lo dijewer. Oh, Dede Absa, maaf ya, stay. Ada aja. Ada tamu nih. Udah nggak apa-apa. Mana? Awas lo dijewer. Oke aja, lu kurang ajar. Nyanyi lagi dong. Sedikit. Ayah Susanti, teman banyak udu, hanya banyak susu, jalan tutup mata. Uang dari ringgit, manis dimas. Ayah Susanti, istri teman saya banyak lagi udu, bikin hanya kue. banyak susu, Lagi bikin jalan kue. tutup mata. Uang dari ringgit, anak pada heran. Anggraini ini cewek apa cowok sih? Anak tentu cowok. Cowok. Olivia Farm, terima kasih Olivia Farm. Iklan. Ada bos yang punya Bali, yang punya Jepang. Siapa namanya? Itu. Mana? Itu. Dewa. Dewa apa? Dewa apa? Partana. Ya Pertana bener. Aku pernah nonton. Iya. Ya Pertana, penangit kan? Tapi aku belum subscribe. Belum subscribe. Dia punya dia sering nonton itu dia. Yang On the Sky, tapi katanya belum di-subscribe, Bos Dewa. Nih, yang apa yang cewek-cewek itu. Tapi kan? aku nggak komen. Nggak komen katanya. Cuma nonton doang. Terima kasih ya oleh Pam Nagatapa Game S Organizer. Terima kasih. Bos ganteng ini. Hah? Pak Guru Jamal. Apa? Ih, nggak ada Ibu Lis, itu mah Bapak Guru. Itu Pak Guru Jamal, Ibu Lis tadi ada di atas. Ah, bohong. Bener. Itu kata Mana Om Ibu Lis? Nagatapa. Ibu. Bu. Duduk ke duduk, jangan begitu ah. Kang Henry. Mana? Henry HF, terima kasih Bang Henry atas waktunya. Mana Ibu Lis? Udah Pak, ah, Ibu Lis Mana lagi. Ibu Lis? Oh, Ibu Lis lagi berkuku lagi tidur. Udah duduk. Bu Lis mana? Nggak ada. Game S Organizer, gimana kabar? Semoga selalu sehat. Sehat. Afiat. Terus ada Henry AF. Semoga sehat juga Bang Henry. Sehat selalu. Olivia Palm. Terus Dewa Partana. Ini bos kita nih, Dewa Partana. Guys, mau lihat nggak muka asli aku kayak gimana? Aduh, Saya pakai filter. gimana coba? Lihat mukamu. Wih, jelek banget. Lu kayak pokonyi. Bentar, bentar. Coba kita sekarang aja. Sekarang. Kok jelek banget? Emang jelek, emang ganteng. Kalau aku cantik. Tapi orang Tambun itu ngangenin, orang Bekasi itu ngangenin, tau gak? Orang Jawa ngangenin gitu. Sama aja lah, tergantung kreativitasnya, ngangenin atau enggaknya. Ya satu ya. Hah? Baru satu. Mai polisi nih ya. Layarnya di sini lu kok live di situ? Layarnya di mari. Terima kasih ya buat yang sudah hadir. Panggil istri Mas cuma sebentar. Jangan lah. Tuh. Boleh nggak? Boleh. Itu suruh dipanggil katanya. Panggil katanya mamamu. Hah? Mau selingkuh dia. Gua aja udah, Pak. Enggak, dia pengen lihat muka mama. Kan udah tahu. Kan di video ada ya? Iya. Iya gitu. Nggak jelas. Gua boleh gitu. Ya, itu sahabat kita itu, Anggraini Mursali Sali. Angku Channel. Wow. Apa kabar Angku Channel? Assalamualaikum. Udah lama kita nggak jumpa, udah 2 tahun ya Angku Channel. Nggak jumpa kita. Aduh. Dewa Partana. Nice to meet you. Yeah. Orang dan tak bisa live-nya ah. Tadi katanya mau membahas anu, buntelan kentut. Ya karena main HP mulu. Oh no. Live bener apa? Ntar ya berhenti jadi YouTuber nih. Nah ini tuh. Udah berhenti aja deh jadi YouTuber, pusing banget. Udah aku aja yang jadi YouTuber. Iya kamu aja ya. Iya. Kamu jadi YouTuber, kamu ngedit sendiri, kamu bikin konten sendiri. Oh yang malah ya jadi YouTuber. Senyum dulu deh, enggak mau. Senyum lah, disuruh senyum masa nggak senyum. Senyum itu ibadah. Sekali senyum lu dapet terong. Cepetan. Terong. Senyum loh. Senyum apa? Senyum apa? Kalau cemberut deket, ini palanya ada apanya ini? Ya ini kok rambut kusut begini, ngapa ini? Asli ini kusut ini rambut ini. Kenapa ini? Udah lagi. Hah? Pakai apa ini begini? Ini tuh bener kusut tuh. Aduh kacau balau ini. Siap sah. Makanya kalau sore kalau mandi lu nyampok. Nyampok kalau mandi. Pakai sabun colek. Ini biar rapi rambutnya nih. Udah lagi main HP lah. Masa lagi liat main HP. Dulu. Adek ada pantun buah duku buah gerdondong, senggol aku dong, no senggol. Senggol. GMS no, Om GMS. Bagaimana coba? Aduh. Ayo. Aku nggak bisa pantun. Bukan senggol, senggol, colek-colek. Hah? Ya, orang bisa. Orang bisa senggol dong, nih GMS organizer gitu. Udah mati gue party coy. Hah? Udah mati gue party coy. Ih, ada Bang Powell Pas. Halo Bang Powell Pas, apa kabar? Waduh, lama tak berjumpa kita Google, ini. Kamu bisa Terima pantun kasih nggak? ya. Terima kasih ya. Boleh. Masa pakai Google? Atau bantuan Google, bikin pantun, senggol dong gitu. Terima kasih buat teman-teman yang sudah hadir. Semoga selalu sehat walafiat, panjang umur, gampang milik rezekinya ya. Aduh, ini mohon maaf ya Bang Naga Tapa. Kedondong bawa kantong. Aduh. Nih. Kantong. Bilang kantong nggak bisa. Lu banyak main FF gitu tuh. Sembarangan. Pipi. Oh, tenan. Hanya Sutaro, siapa tua, oh tenan. Beli merkisa di pasar baru, dijemur di atas genteng. Empo Hapsa anaknya Bang Wareng ya? Anak Bang Wareng bukan? Kamu nyanyi ya, kamu bertanya-tanya, kalau kamu bukan. Kamu ditanya? Tanya ya, makku. Ditanya yang bener. Apa? Itu ditanya sama iya. Mampu. Burung terbang memakai topi, terbang ke awan, seperti mimpi. Seperti mimpi, mana ini kopi? Salah. Kan belum dibikin. Jalan-jalan, ntar. Ya, iyalah. Jamal Vlog, Jamal Burung Vlog. terbang memakai topi, terbang Bunda Thalia, ke terima awan kasih, seperti Rusta ya. mimpi. Halo, Bunda Thalia, tertawa kalau mati. Nggak apa-apa, Karena geli melihat kuda asyik bernyanyi. Lah apa baik orang-orang pantun kopi. Kopi kopi. Iya. Kata-kata hari ini apa tuh? Kata-kata hari ini. Enak. Kata-kata hari ini mau ditanya. Enak. Enak katanya. Aduh, orang tak bisa Hafsah. Aduh. Terima Buah kasih ya. pisang, buah tomat disimpan di dalam lumbung padi. Pantas mencium bau mengingat rupanya kamu belum mandi. Baca-baca dulu, ayah pengen ngudut. Pak Guru Jamal, Hendy Masku. Ini panggung kamu. Ngapa ngopi di Hafsah, ini panggung kamu. Kamu boleh sesuka hatimu untuk menyapa teman-teman dan yang penting sopan bahasanya, oke? Okay? Ada pantun Dede apa? Maksudnya apa? Pantun apa, guys? Ayo mau kemana? Ayo duduk. Udah. Pantun apa? Aku duluan yang pantun, apa kau duluan? Pantun dong. Ada pantun Dede ya, pantun apa? Pantun apa? Selamat malam adek cantik. Apa enggak? Dapsah aksinya makin lucu aja, beli ikan di pasar Minggu. Dede manis lanjutin. Lanjutin kamu berarti. Dah lah. Kan aku aja enak. Buah pisang, buah tomat disimpan di dalam pantas tercium bau menyengat. Rupanya kamu yang belum. Buah kecapi, buah kedondong ngopi dong. Oke. Kak Thalia bawa Hawa ini baca koran sambil bergolek, rambut panjang dipotong pendek. Kalau kamu merasa jelek, janganlah suka saling mengejek. Diem-diem baik, bocah. Diem-diem baik, bocah ngapa ya? Bocah ngapa ya? Bocah ngapa ya? Baca koran sambil bergolek, rambut panjang dipotong pendek. Kalau kamu merasa jangan saling mengejek. Aku udah punya pantun lagi nih. Nih ya, guys, aku punya pantun lagi nih. Bunga mawar, tangkai berduri, laris manis, pedagangan cendol. Aku tersenyum malu sekali, ngedulu suka mengompol. Oke, apa lagi ya? Kok nggak ada yang itu ya? Nggak ada yang pantun lagi gitu. Banting HP-nya ayah dek. Parah lu bilang. Apalagi pantunnya? Pohon pisang daunnya layu biasa dijadikan pupuk di sawah. Saat abang bilang ilap, Yuko cuma bisa bilang cuis, nyapa? Kita kasih paham. Mangga buah telah bolong, sukanya dipotek-potek. Masih Ada sudah ompong. Apa tadi? Apa ya? Jos apa? Oke. Mangga muda telah bolong. Sukanya dipotek-potek. Ompong. Masih muda sudah ompong. Mirip kakek-kakek. Enggak dong. Apalagi pantunnya nih, guys. Apalagi pantunnya, sayang? Apa pantunnya lagi? Apa pantunnya lagi ya? Hah? Mau berak kan ya? Mana pantunnya? Cepetan. Cepetan, woi. Lama banget pantun, ge. Udah punya pantun ini. Yo cepetan. Aku cuma bilang aja ya. Yo cepetan. Siapa? Ayahnya pasti mengerokok ya, Dede. Anak siapa sih ini bocah? Ngapa? Anak siapa sih ini bocah? Ngapa ya? Kalau aku anak siapa? Mana pantunnya? Kok sisa 5 orang ya? 5 orang. Ayahnya pasti merokok, iya bener. Diriku. Aku pantun lagi ya. Mangga muda jatuh ke tanah, dimakan semut dan juga kodok. Bagaimana tak tertawa, tak pecah melihat gigi palsu jatuh ke mangkok. Makan ketan dicampur bakwan jaket kulit, mengembukus pakan mantan. Memang bukan pahlawan, tapi sulit untuk dilupakan. Oke, beli tampak di warung, jangan lupa bawa genteng. Kalau ketemu bang wareng, bilangin Po Hapsah genit pisan. Po Hapsah apa? Saya pantun lagi. Saya pantun kalau bisa lawan bocil. Jos, halo guys, jam berapa? Sisa 6 lagi, sisa 6 lagi, 6 lagi, sisa. Mbak Apsa kok gitu ya? Lanjut sini. Apanya yang lanjut? Kamu nanya aku kenapa kayak begini? Lihat si empok. Ini jelas tuh. Apa itu? Aye, pasti bapaknya yang ngajarin nih. Enggak. Coba kau pantun bisa enggak? Dan bocil kalau bisa mah. Ayo pantunnya. Ayo pantunnya. Udah pantun di situ. Pantun. Pantun enggak? Penonton. Yes. Aduh, deg-degan banget tuh. Ayo pantunnya. Ayo pantun yang susah dong. Biar orang bocil. Ahai. Meledak. Apa nih pantunnya? Ayo pantunnya apa? Mana? Apa ya? Udah upload. Mana? Maaf ya guys, aku ngudut, maaf ya. Woi pantun! Woi pantun! Woi pantun! Pantun kita! Ayo sendiri teman lama banget ah, gak ada yang pantun. Ah capek. Gak ada yang balik. Oh lah pantun. Woi pantun, aku bosen ini. Diem-diem baik di sini. Wah, kok nggak ada ya? Maaf ya guys, aku yang mana lagi? Teman bos Hendrik. Hendrik. Cepetan ayo kok. Kok itu ya? Nggak pantun. Jaka sembung naik ojek, nggak nyambung Jack. Dek, nggak nyambung Dek. Gitu. Kenapa Jack? Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kita kasih paham. Apa lagi tuh? Mana ayah? Ayah mana? Favorit. Hari Minggu sudahlah siang. Setelah siang menuju pentang. Ditunggu-tunggu tak juga datang. Sekali datang kok nagih hutang. Siap sah, orang dianta. Ayah, Wareng pinter banget. Orang dianta lu songong banget. Nggak apa-apa. Songong banget itu. Itu kan tante-tante, om-om, bapak-bapak, bapak guru lagi ada di situ, ibu guru ada di situ. Kamu songong. Mohon maaf ya guys. Anak siapa sih? Suka-suka saya lah, Mbak Opsa mau. Jak mau siapa? Apa baik ini? Terima kasih Mama Palen hadirnya, Bunda Thalia Hawa hadirnya, terima kasih. Dede Studio, terima kasih. Enggak, ini enggak eksploitasi anak enggak. Pantun nyontek, pantun nyontek. Enggak, ya. Aduh. Coba pantun apa yang kamu punya? Aku punya pantun baru. Pantun apa? Pantun apa? Limau perut di tepi rawa, buah di ranting belum masak, sakit perut sebab tertawa, mayat kucing duduk di berbedak. Berbedak. Ah, berbedak. Itu anak Wareng bukan sih? Kamu nanya. Aku saudaranya. Ngapa aja? Iya, ini anak saya ini yang giginya ompong kayak parudan. Parudan kagak bisa marut. Pinter, parudan kalau udah ompong. Kalau parudan kalau udah ompong kan susah buat iya, marut. Tapi aku bisa makan dong. Nggak kayak ayah. Walaupun ompong dia ini kuat makan kacang. Ya. Masih ada gigi. Masih ada gigi. Tutup ya. Seru. Hah? Seru. Seru. Pinter Mpo Hapsa no dari Kak Dede. Dari Bunda Dede. Mpo Hapsa acting marah coba marahin bapaknya. Ompong nggak bisa dijelasin es krim. Ah, bisa. Beliin dulu sini es krimnya. Tuh, suruh acting coba. Bisa nggak? Marahin ayah. Ayah jangan selingkuh mulu. Aduh, enggak. Enggak selingkuh. Sama selingkuh, orang cuma pacaran. Ayah tuh, selingkuh. Enggak. Punya mantan. Cuma pacaran doang. Assalamualaikum warahmatullahi. Mana biasa? Apa tuh? Bisa, mana bisa? Apanya? No dia. Emang ayah tukang selingkuh ya? Ha, Mbak Thalia Hawa. Tuh ditanya tuh. Emang ayah tukang selingkuh ya, Mpok? Dia punya janda itu. Punya mantan. Kamu itu mantan cewek. Tidak berdasarkan fakta yang sebenarnya. Kok kamu dari mana kamu bicara seperti itu? Dari mana? Buktinya mana? Ada. Apa? Sama mama tanya lah. Ah, Mama kan ayah punya bantal ya. Tuh. Nggak ada jauhin dong, mama lagi bikin kue. Jauhin tadi. Iya gitu ya. Udah tutup ah, udah lamaan. Kang Wareng. Oh, Om Gun, halo Om Gun, terima kasih Om Gun. Wah, Hadirnya ayah Om Gun. ketahuan suka selingkuh. Kang Reng. Ya Allah Bang Wareng, anakmu kudu tak cubit aja. Emang ini bener dah. Ini aslinya lebih parah dari video. Iya, lebih parah ini aslinya. Ngomelin saya mulu Kak Dede. Aduh. Kalau selingkuh pasti saya omelin ya. Apalagi kalau bilang hai kakak sehat selalu, dia marah ini kalau saya lagi komen. Apalah? Mbak Absa hello, hello juga. Yang bener dong, kok begitu? Kamu harus Hello juga. enggak begitu. Halo Om Gun. Gitu. Halo Agus. Mama Valen. Agus. Om Gun, gimana Mbak kabar? Absa ya juga. Semoga sehat ya Om Gun. Saya selalu Maklum ini saya lagi ngomong bocah. Iya. Aku bosen ya, saya lagi bosen. Lagi bosen. Gun asiknya, Gun asik silatnya. Apa? Silat. Om Gun kan jago silat. Tuh, sama jago Bapak ngerayu. nyanyi, nyanyi apa? Nyanyi isi Santi. Nyanyi request, ntar orang request bisa juga kagak. Bisa. Coba lagu favorit kamu apa? Ayo pengen tahu. Ayo Susanti. Coba. Ayo Susanti berteman banyak muda, ayah banyak susu, jalan tutup mata, uang dari ringgit, anak pada heran, ente tutup mata, anak tentu jalan, malam ini ya mari sayang, ikutlah anak, main-main jangan bimbang, malas sayang, ente cepatlah cepat. Awas lompat, oi kaki melompat, meme jaga kaki lompat, ayah lompat, ayah lompat, ayah. Lagu apa sih itu? Ayah Susanti. Oh, Ayah Susanti. Hore pinter Mbak Absa. Lagu dari mana itu? Sekolahan? Bukan. Dari mana? Ya iyalah dari sekolahan. Tadi nyanyi itu disuruh sama Sama siapa? Bapak Yazid. Bapak Yazid. Bapak guru lu ya? Bapak guru lu Bapak Yazid. Yang palanya pitak bukan? Iya Bapak Yazid palanya pitak kan? Sama orang Mukti Dharma. Alah. Kagak. Bos. Ayah. Coba sekarang ayo nyanyi. Sekuntum mawar Ganti. merah. Ganti. Songong. Ganti. Lagu apa? Yang Sudah tahu luka Jangan, di jangan. dalam dadaku. Jangan. Apa dong? Emang apa tuh? Salam. Banyak yang salah nih Apa? namanya. Iya terus? Yang salah mau tadi kan saya ini. Udah lanjut. Ayo ngobrol. Emang yang bikin siapa itu bukan si Anu? Apa tuh? Sini itu. Tadi yang Dede bisa nggak itu nyanyi? Dede. Nama abangnya salah. Iya, nomor 1, nomor 2. Yang lain sama nomor 3. Woi bisa nggak nyanyi Dek? Tapi udah dikasih tahu belum nama Pak Sugiono? Udah saya bikin aja, ntar saya kirim. Favorit kamu. Dia kan lagi kerja tuh. Nama saya salah nih. Nah, ini bener nih kan. Cindy. Saya bikin aja Mama S gitu. Itu sih habis kamu jadi di seksi drama. Ini bener semua nih. R dari dulu bukan M dulu. Selingkuh ya? Ini ada dua. Cindy Mbak Ayang Betty. Najis. Nama S doang kan? Mama S aja. Najis Iya, saya kirim najis. ke dia yang nama S doang. Nah, ini nih, kasar, pakai hak enggak? Anjay. Kalau kasar nggak gitu ya. Enggak, maksudnya kasih hak enggak? Salam mul. Saya juga kasih hak apa? Ini kan bener nih. Mbak Opsa, pinter, aktingnya luar biasa. Koyok bapaknya. Apa lagi nih? Beb Cindy with Randy H HF. Kalau emang anak saya ya Romadoni. Apa lagi nih Asep? Hafiz Ramadhani. Iya. Amon. Boleh masuk ke situ. Kang Reng, Slow dan Enjoy. Ini nyetel apa? Enjoy kalau bikin konten mantep. Ntar copyright tar. Ini. Iya begitu. Pakai H. Jamlah vlog. D H. Ini D Z itu. D sama Z. Hafiz Hafizin. Ini ya. Roma Doho. Ya. Bacakan komennya dong. Bikin konten gak usah repot-repot. Bu Hapsa udah pinter. Iya Mas Henry, tamune wes cabut. Waktunya tinggal berapa ya? Udah kalau mau ditutup nggak apa-apa. Nggak mau. Nggak mau. Kan berapa? Kan berapa? Sore. Batuk gue mau jalan-jalan mulu. Halo ya. Bu Hapsa, ntar rekaman di studio ya, biar tambah mantep. Nggak. Pada saat kegiatan persiapan gitu ya, aku jadi sekretaris ya, sekretaris udah pulang. Woi ompong apa? Kalau aku ompong kok apa? Tengil, kucing tengil. Bener. Kembali. Kang Reng, kalau begitu kelihatan ganteng. Ganteng. PD Studio Mbak Cantik masih nangkring aja Gion. Gimana? Laporan keuangan terus ada tambahannya, misalnya ada undangan dari apa dari mana gitu kan, ya banyak lah gitu. Jadi udah pokoknya udah dulu pasti nomor satu setiap Jumat di tanggal sekian ada tanggal ini tentang ngobrolnya sekarang itu jadi lokasi udah ada di Mumbai iya gitu. Ini nggak yang gitu yang kok itu nggak tahu dari setiap yang kalau tak jangan ngambil dari kantong maksudnya. Itu kan saya kan udah ngambil dari kantong tuh. Iya, yang nggak kan ngambil dari kantong maksudnya. Kalau itu maksudnya strukturnya ntar saya mau ngambil dulu ini terus bikin jadi udah Jumat udah di meja gitu kan baik. Pokoknya mah nyentuh dulu. Aku pikir ntar jangan nyetel ginian. Hai cantik, namanya siapa? Akes. Utup. Kang Reng. Sorry guys, ini kita lagi sama abang kita ya. Lanjut ya, maaf saya. Tuh. Kang Reng koyok habis main bola aja. Wah. Tapi memang harus arah negara. Iya. Yang harus tahu. Harusnya kan yang bakal. Aduh, apa tuh? Hafsah ngeres. Nge Iya. Soalnya kalau dia aneh juga jatuhnya Re, ya, guys. lama juga kena gitu. Bocah tengil. Tengil. Tengil lincah. Bocah tengil. Padi, padi. Yang di situ kan kemarin juga ada. Itu kan kalender setahun tuh kan. Setahun. Tengil. Jadi bulan ini hari. Reges. Tengil. Setahun dibikin semua. Tengil. Karena Nih, masih ada tuh. Ya reges. Dari Saya studio. rencana mau bikin, saya mau rapetin dulu tuh, Tunjukin gigi. keterlibatan. Gigi. Ini, Tunjuk ini gigi. di RW. Kalau misalkan Kemudian aku nggak mau. langsung bawa ketuanya. Nah, maksudnya Kok refresh? monggo, gitu kan. Silakan, yang penting program lingkungan, program aja disupport. Tuh. Nah, terus kan saya juga mau ketemu juga nih sama Kabupaten ya. Nah, nanti kalau Nih. anu nih, kumpul-kumpul aja sama kumpul Karang Taruna. Nih, biar nggak cocok ah. Program apa? Ayam perencetan. Refresh, refresh, refresh. Hello guys. Ya. Udah kelamaan itu. Bencana Pak Bojama planet Luna bisa nggak bisa turun ke bumi. Petik dulu jadi rendah. Itu udah jadi baik. Videonya WA saya tadi pas itu. Bilang, iya Pak, mohon maaf. Dia dari pengalaman. Ini benernya kan namanya kan. Nah, dia kan pernah berawal apa dari Budiono gitu. Dia gimana kan pada iya Budiono. Itu ntar dikirimin namanya nggak sama dia? Belum. Ntar saya kirimin dah. Kemana ya saya kirimin? Ya, saya aja japri aja. Iya. Jadi kan pada pernah. Enggak. Ada tulisan di sini ternyata ini. Ketawa. Coba lihat. Ada ADT gitu. Tengil. Bocah tengil. Ntar kirim aja, ntar. Itu HP-nya di situ. Udah. Hah? Udah. Kenapa sih? Main nonton. Kok kesel? No, lihat apa no? Apa tadi? Ah. No, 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 no. Bocah tengil. Aduh, ya. Mana gigimu? Mana gigimu? Nggak tahu apa. Enggak tadi. Bentar. Anak siapa ya? Ya, tadi juga kan Itu anak siapa? habis pengalaman pulang, Nih. nggak tahu juga. Nggak tahu. Sama sih rusuh. Dicolek tadi ke guru colek. Ada komen baca aja. Apaan tuh? Udah nggak usah pakai ini. Pak Guru Jamil juga. Pak Guru Jamil. Oke. Oke guys, ini kayak begini. Udah guys ya. Jangan udah dulu. Bentar lagi. Tutup ya. Tutup udah kelamaan live-nya. Aku mau nonton bocah tengil. Aku mau nonton bocah tengil. Tutup ya. Tutup ya. Ya, ntar saya kirim, ntar habis ini. Siap. Aku mau nyari ini dulu. Eh? Bocah tengil. Dulu ya. Udah. Waduh guys, mohon maaf ini ya teman-teman ya. Ini kagak mau ditutup ini si Hafsa ini nih. Aduh. Emang ada bocah tengil? Ada. Mana? Ini ada nih. Tuh, Mana gigimu? Mana gigimu? Ini gigiku, gitu dong. Kakak, kamu nanya gigiku di mana? Gigiku. Wah, ada WA. Oke ya. Take off. Udah malam. Udah malam. Lah, kabur. Lah sini dulu. Lah. Aduh guys, terima kasih banyak atas hadirnya buat teman-teman semua. Ah, Lah dulu nih Pin. Dulu. Saya mengucapkan terima kasih ya buat yang lah. Buat yang sudah hadir, terima kasih banyak atas perhatian ya. Mohon maaf atas segala kekurangan ya, maklum dah. Yang namanya bocah ya. Terima kasih banyak ini pokoknya Bunda Thalia Hawa. Bocah Aduh, tengil. yang dari Bocah Stadi tengil. Jamal. Nih, ini ada si Pelaut nih, si Pelaut. No. No. Ada si Pelaut. Oke ya. Tidak ada yang dapat saya ucapkan selain terima kasih atas kehadiran semua teman-teman. Semoga teman-teman semua sehat walafiat, panjang umur, gampang milik rezekinya. Apa-apa yang diniatkan, apa-apa yang dihajatkan, semoga diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Esa. Terima kasih banyak atas perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Amin. Wabillahi taufik walhidayah warida walinayah. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Kiss bye, kiss bye. Mwah. Lagi. Mwah. Ompong. Terima kasih ya.